aja, semangat-semangat ya, bapak-bapak ya. Nanti dihibur oleh Bapak Ben di bawah pohon pepaya. Bos bilang Bapak Ben, Bapak Putra. Dari beta saja to, ini kan nama yang sudah disarani to. Oh, iya. Nama yang sudah meteraikan, kan? Soalnya kalo Putra seng sesuai. Iya, iya. Oh, jelas ya. Ya, kita aminkan itu. Topi bisa, Pak. Dari situ cari yang lain lagi, silakan nyanyi. Ganti posisi dulu. Kami ambil aja tempat yang berbeda di ujung sana, Bu. Ada di ujung sana. Oh, iya, dekat keladi, daun keladi. Oh, iya, di sini lah, di sini. Di sini lah. Nah, terus. Apa ta, ini lagu Timor lah ini. Oh, iya, lagu Timor bagus. Nona Timor manis, rambut keriting hitam manis, kasi lurus pake bording, 9 bulan keriting lagi. Nona Timor manis, biking beta salah kanal. Kalau ada lagu Timor ini ada dua sekali. Itu tapi motor ada boleh, seperti ojek, ojek sama saya. Lanjut dulu. Sila ada ambil video klip dari lewat. Sila ada ambil video klip, ya. Bu, lanjut dulu. Kalau apa ini, ada motor, terus beta di motor. Ojek, ojek, tante, mama, basudara sama saya, tukang ojek. Itu lagu Timor. Iya, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Karena ujang panas beta menahan, ke atas ke bawah cari penumpang. Bang ojek dari pagi sampe malam. Uang baru kasi par ngana, baru kasi par majikan. Biar dompet mau tarabe, asal ngana jangan pilih kita kerja apa. Asal ngana cinta, asal ngana sayang. Bang ojek dari pagi sampe malam. Kok? Lanjut, lanjut, Bu. Lanjut, lanjut, lanjut. Uang separu kasi par ngana, separu kasi par majikan. Biar dompet mau tarabe, asal ngana jangan pilih kita kerja apa. Terima kasih. Lanjut. Nah. Lagi. Lanjut. Ini lagu Papalele, ini dari Timor. Papalele, Papalele. Hari-hari beta bajalang, jual ikang, beli ikang. Papalele, Papalele. Papalele, Papalele. Papalele, Papalele. Hari-hari beta bajalang, jual ikang, beli ikang. Papalele, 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 Papalele. Terus, banya, banya, banya. Terus. Lanjut. Gara-gara makang bakso, mama kos usir beta. Gara-gara makang bakso, uang kos seng bayar. Di sini bukan mama kos, bapa kos. Lanjut. Lanjut, lanjut. Pokoknya sejam lebih, Bu, menyanyi terus. Ada jalan. Ingin pulang dari rantau, bertahun-tahun negeri orang. Oh, Malaysia, cinta hampa, hidup beta merana memang. Mana beta pung mantan lama. Inilah kisahku semalam. Di Malaysia. Diri rasa sunyi beta, aduhai mantan. Apakah daya cinta hampa, hidupku merana. Di mana dia? Oh, di mana kawan dulu, kawan dulu yang sama berdua di Malaysia. Cinta hampa, hidup beta merana. Mana beta pung jodoh dia? Inilah kisahku semalam di Malaysia. Diri rasa sunyi beta. Aduhai sayang, apakah daya cinta hampa, mana dia? Lagu joget. Joget dulu, dangdut. Joget, dangdut. Su banya nih. Dangdut. Apa dangdut ya? Ini ada yang komen nih. Suruh goyang, lagu dangdut. Oh, goyang dah, suruh goyang dah. Dangdut. Curi-curi. Hitam manis kan? Siapa, siapa? Oh, iya. Maunya cepat jang turun. Oh, iya, iya. Kucing nyau-nyau, kucing itam laki-laki. Kata nona nau-nau, su tarika perjanjian, anu, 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 anu. Timba banting timba, banting timba di perigi. Kata nona. Bapa Beng, Bapa Beng lagi hibur dong, menyanyi, menyanyi terus, menyanyi. Nona nau-nau, su tarika perjanjian, anu, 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 anu. Carolina, Carolina. Goyang. Sejantung hatiku, semalam beta nangis teringat padamu. Jangan main mata terhadap diriku. Kalau begitu kamu dua yang mulai. Carolina, Lina yo, Lina yo. Beta mara, beta tendang tinggal se. Carolina, Lina yo, Lina yo. Beta mara, beta tendang tinggal se. Goyang, menyanyi semangat. Orang su banya nih. Kacang goreng, kacang barandal, harumlah dari kacang goreng. Kacang goreng, kacang barandal, harumlah dari kacang goreng. La, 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 la. Itu seng tau lagu lai. Kacang goreng, mencari makan pasti gorengan. Jang berhenti, terus. Makan pisang bola-bola, paling sadap di barandam. Apalai deng mantan lama, lalu makan sama-sama. Makang dicubit-cubit, habis pisang masih panas. Terus. Terus, dah. Masih banyak. Masih lama itu. Lagu joget dong, minta lagu joget nih. Oh, joget, joget. Iya, iya. Perkenalkan diri dulu. Perkenalkan diri saya. Di situ di, apa ini itu, punya nama siapa? YouTube Ona Kainama. Hah? YouTube Ona Kainama. YouTube, yang pembawa YouTube, Ona Kainama. Pemilik, bukan pembawa. Pemilik YouTube. Pemilik yang? Pemilik tuh. YouTube Ona Kainama. Pemilik YouTube Ona Kainama. Ayo. Untuk saya yang dengan lagu dangdut bersama lagu yang lain-lain, saya Janaka Putra. Nama asli, Sarani deng nama apa? Oh, nama asli, nama asli saya. Nama asli saya Ruben Putra Yotobawa. Nanti mati Tuhan seng kanal. Putra yang mana ni? Cepat. Oh, tetap kita mati itu Tuhan kenal. Lanjut. Jangan lagi, apa? Lagu. Oh, burung maleo terbang ke hutan, hampirlah siang keluar suara. Kalau cinta sembunyi rupa, saya tahu dari suara. Jojaro to meseri ami uti usi koli-koli li. Mongaro deng moange saindo sosi sosanange. Oh, ya, ya. Sedia cinta moda kuda kugena. Terasa di sedih menjadi podo wai, lebe baik ku berlayar jauh. Lagu dangdut, boleh dong minta lagu dangdut ini, guys. Sebentar, Yanto lagi request lagu dangdut. Lagu itu dulu kapa? Lagu, bilang lagu daerah. Bang, kamu kalau live yang semangat kan jadi gini. Tuh, ada yang bilang, "Bang, kamu kalau lagi live semangat dong kalau gini." Ini YouTube loh. Kita semangat toh. Coba tunjukkan semangatnya. Memang. Coba, coba. Coba, seperti apa? Ada gerakan tubuh. Gerakan, gerakan. Oke, sudah sore nih. Oh, maksudnya lagu apa yang kita gerakkan? Lagu dangdut. Oh, dangdut ya. Iya. Sekarang kita dangdut ya? Iya, jangan lupa ya, Usuka Uzumaki Naruto. Jangan lupa like, subscribe dan komen ya. Ini abangnya, bapaknya lagi lucu banget. Lanjut, lanjut. Oke. Menyanyi terus, orang ada nonton. Tura timor lorosai, kasi oni haula haudona haula domido. Lanjut. Masih 2 jam, Bu, lanjut. Lagu yang bae-bae sadiki, yang semangat ka. Hibur bapak-bapak yang lagi kerja. Di situ, sabla situ, sabla situ, sabla situ. Berdiri sabla situ. Ke sana lai, ke sana lai. Roko 20.000 balong bayar jadi menyanyi. Mengapa memerah mataku ini? Merah mata. Iya. Iya, seperti ya. Pergi ke seberang sudah tak ingat pula. Bukan materi obat di hati dengan kasih sayang. Seng tau lagu lai. Apa? Manyanyi lagu yang benar-benar ka? Tertu mo nyanyi. Nyanyi saja yang tahu. Coba nyanyi yang tahu. Lagu Ambon sudah, lagu Ambon. Lagu Ambon. Yang berat. Cepat banyak nih, ada yang minta bikin semangat. Sudah kubilang berkali-kali, jangan pacaran cowok pemabok. Kerja hanya mabok malulu, tidurnya pun di emper-emper Pasar Mardika. Jikalau ku mati, kalau kamu datang, tertawa dan gembira di depan mayatku. Wah. Jikalau kau datang, jangan bawa bunga, bawa saja sopi siram mayatku. Itu sapa pung lagu? Beta. Sapa yang cipta? Ayolah sudah, kisah cinta beta. Hancurlah semua harapanku. Di sekolah main cinta. Yang bagus, arak anggur, whisky Columbus, pelarian beta. Beta tanya, sapa yang cipta lagu itu? Beta yang cipta. Sumpah. Tuhan e, beta. Dong ini seng tau. Langkah sumpah itu berat bahaya. Batul ini? Saya tapi saya bae-bae. Batul ini? Iya, batul. Akang su kaluar ka balong? Balong. Balong. Kalau lagu bahasa daerah dari saya itu. Manyanyi lai, manyanyi lai, manyanyi lai. Aina la sak mamamu. Anwar mai sakpen penu. Roti nawa kaunaka. Rot nohana rayana. Manunala karul kukan. Anwar mai uluet kukan. Roti nawa nor mai. Rot lahono merbarhan. Bilang-bilang dong buka di YouTube Ona Kainama, subscribe, like, dan komen. Bapa to bilang lucu banget. Manyanyi lagu yang tadi yang Bapa cipta tuh. Ah, yang tadi. Yang sirak mayat. Yang beta ambil ini lalu. Yang pemabuk tuh. Oh, iya, iya. Tapi sebelum manyanyi, kirim salam par nona-nona dolo yang jomblo-jomblo. Iya, kirim salam, nanti kirim salam. Kita kirim salam, saya kirim salam memang. Tolong, jang cari nyong pemabuk. Jangan cari sampe basudara, kalau memang ada yang